ipantaro zitukura abandi ndabona hari abasirikare b'umugabo mu iteka frema abo bambaye ipantaro zitukura n'abakurikirana abigeme igihugu n'ikigamba kiragwanirwa ze muri panga bukebuke aise hawa watoto waburuga kweli. Wapigie makofi. Wakomera amashyi kofi. Sema wakomera amashyi. Wapigie makofi. Ukuvuga itariki zitanu z'ukwezi kwa gatandatu bazoba muri bariko barasinya imbere y'akadirisha batora neza imbere y'akadirisha. Mwabonye akabijya nabo mugenda gufata icicaro bagenda barakujegefire kandi bamwe bose baraza bakicara. Ndabona hari amakuru hagati bariko barinjira mu mirongo y'intebe. Usukani baga abadereva nabo bapamuhaye nabo batariko bategura yaza ari isuti imona cyabo.
atulinya hivi Burunga.
ukuntu biryoshye barakwiye gushimira bibereye ijisho kabisa. kongera kureba no mu gihugu hari izindi ngabo za reserve dukeneye Reserve ni izi nyene kabisa. batambukira rimwe barize baramenya kabisa Biraryoshe cyane, biraryoshe. Kure gusa. Ziri mbonera kure zonyene. Ndabira. icyubahiro nibo bariko barasozera defile ubambera amashi kabisa urabona ko bariko najya gusubiza mu usuke najya nawe kubita kabisa
umugati